kubaha kwacu, mu gutazira kwacu, tugomba kwitura mwami ishimwe rihambaye ikugandukira ivyo ugomba vyose, ikugororokera ivyo ugomba vyose. Natwe turaciye bugufi imbere yawe, turagushikaniye ubuzima bwacu, ubwakire niwe wabwikirije, niwe wabwicunguriye. Twari abo gupfa rubi, twari abo guhambwa bakazukira ubumaramare, ariko noneho waduhaye ubugingo budashira. Turaguhaye icubahiro mwami. Haleluya, haleluya. Urakoze mwami, mu izina ryawe ryera dusenze kandi turakuragije ibikurikira byose, amashikanwa n'ibindi tugutazirisha uvyakire. Ingoma, amashi, inanga, ibitari byose, indirimbo n'ugutamba byose bikugarukane gushimwe mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Amen. Magaze mutsinziwe didegembya naraciye inzira ejo ni hazima singifise ubwoba Yesu ariho yarazutse ni muzima. Umwami wacu Yesu akaje mu bubasha ubona ibihe byose, dushimye izina ryiwe. Umwami wacu Yesu akaje mu bubasha ni amashira canje tumuha icubahiro imuzima. Shimye izina ryiwe. Umwami wacu Yesu akaje mu bubasha ubona ibihe byose. Icubahiro n'inganji bihora ari ibyawe n'imyaka yose. Amen. Banshimwe, murakoze batufashije gutazira Imana yacu. Turi mu minsi yacu myiza yo kugira umunsi mukuru w'Imana yacu. Yesu ashimwe cyane. Y'imyaka myinshi yababa 2000 Yesu yarazutse. Haleluya. Intsinzi yiwe iracari yose. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero mbashimira Imana kandi numva nezerewe yuko dufise umutwaro muri none wo kwitegereza ubwiza bwiwe, wo guhishurirwa ivyo yakoze ku musaraba, tukavyizera bikatubako, kugira ngo ico yagombye kutugabira urupfu rwiwe tukironke tukibemwo. Biranakire rero iyindi ntaye mu ntaye zimaze iminsi zishingwa ashike hano, undi nawe yavyakiriye muhira, kandi Yesu wacu ariyereka. Iyo ntegereje umugabo yitwa Yesu, ivyo yankoreye ni vyinshi cane. Nahera mu gitondo nzabukira, sinabimara nari ngumije mukanje. Yesu aramurikira, nari ngumanutse isoni. Yesu ankuramo, nahinduje urumva. Yesu araza ati ngwino mwana nkunda uruhure. Haleluya. Yesu ahabwe icubahiro cyane. Dimanche baravuze teme iravuga ngo amajambo akomeye cyane, Imana iba hose nta na hamwe itaba. Yesu sindandira cyane, nabonye igitangaza ku munsi wa kane. Nari maze iminsi nava mu nzu
numva muri icyo mwenga noba pararize, umutwe sinakoma, sinashaka n'ubunyegero wenda nubushe, biranka byuka ngo biranze muri matinari bikanka. Umutama wanje niwe yavuga ati reka uzogenda niwumva bikunda. Hanyuma nari naragiye kwa muganga barampima, ndiko ndaca mu ncamake barabura indwara nimwe ndwaye. Abambonye ubu nataye ibiro cyane, kugenda wipimishe diyabete, nta na kimwe bigeze bantora. Niho nacanira mu b'amaso baca bambwira ngo amazi udize azogutera izo ndwara, ngo na tansiyo uzoyirwara. Hanyuma ndagenda aho bandungitse kurondera ayo marori, baca bambwira ngo mu mezi mu ndwi zitatu muri 3 semaines. Hanyuma ndasubira inyuma n'umwovu utagira apfe, nca ndataha muhira biranka bose. Nshitse muhira biranka, sinasubiye kuva mu nzu, ndiko ndatambuka wamenga ndatemba, sinashobora guhindukira uku naca ntemba, sinashobora kuraba uku naca ntemba, ndagenda ndazungurirwa. Hanyuma rero umunsi wa kabiri mu gitondo numva mfise ubushobozi bwo gusengera abashitse ngaha mw'iri shengero, ndavuga nti Mana, abashoboye gushika harya ubagenderere babone ubwiza bwawe, uwagiye kunyoterewa kubone, uwagiye afise inzara y'unyotera kukubona kubone, nanje ndi hano unsange ngaha ndi bitashobotse ko nkugenda. Imana yaraje iransangaho, wa mutwe ntakora, numva ndiko nawukorako, ngira ubushobozi bwinshi cyane, numva ubushobozi buriko buranzamwo bwinshi. Nkora kuri wa mutwe ntawukorako, ntashaka no kuhindukiza ndawukorako, ndasenga numva mfise ubushobozi bwinshi nisengera. Ya maguru ndayakorako, natura amaraso ya Yesu ko yanesheje, Yesu yaratsinze. Numva hejuru yanje abana bavuga, usengana abana bavuga ati Yesu yaratsinze, turi ku ntsinzi yiwe. Cambaho ku gitanda numva ijwi rimbwira ati bamwe bariko barasenga, ngira ngo bariko barasengera abagwayi. Ndakize, numva ndava ku gitanda bitakunda, kumva ku gitanda nari niteze ko mba pararizi. Mva ku gitanda ndagenda, ndasohoka, ndahindukira, ndagenda nyene, sinashobora kugenda, numva nta nkomezi nari mfise. Zose hanze hari amaesikariye ari muhira, ndayamanuka niruka, numva ndiko ndasenga. Cyubahiro n'Imana yacu, mwumire kuri Yesu, mwumire ko Yesu arakiza, Yesu umurongo na Yesu ni muzima, ari hazokwamana bamwizimiye Yesu, ariho tuzokwamanaho nawe ibihe bitazoshira. Yesu arahari, mwizere shingiro ry'Imana. Numva ntogenda ntavuze shingiro ry'Imana, mwizere Yesu arahari. Hariho abambonye uyu munsi babona ko ntaho narwaye, nari ndemerewe nabi. N'umutagatwana yari yagize ubwoba, narashobora kuryama nkumva umenga ubuzima bwanje buraheze. Sinavuga, navuga nti Yesu, nimba ukeneye koza aba ari umpamagaye inze. Mugabo aho nkaguma nibutswa amasezerano naribagiye. Imana ikaziranyibutsa amasezerano menshi, ikanyereka ibyo yasezeraniye. Nkumva mfise ibyizigiro mu ngorane, mu ndwara, mumenye ko Imana izoba iri kumwe namwe. Hariho byinshi ndiko ndakira mu minsi mazemwo, mu bigaragazo bikomeye. Nahakiriye ikintu gikomeye cyane, ndiko ndahigishirizwa urukundo rukomeye, ndiko ndahigishirizwa urukundo ntahora mfise, ndiko nigishwa gusenga, gusengesha ntahora mfise. Nkunda abantu bose, igihugu cyacu cyose sinari nzi gusenga, gusengera igihugu sinari nzi kumva ko nokunda abantu bari mu gihugu cyose. Ubu ndiko ndahabwa amasengesho gusengera igihugu cyacu, ihabwa icobora Senyeri Yesu. N'umunyarukundo dukunda twese, nta n'umwe yacaguye. Yesu narahindutse, narabohotse. Imana ihabwa
isigaye nzovuga sindabarambiye. Yesu ari kumwe natwe, shingiro ry'Imana, Yesu ari kumwe natwe, Yesu ari kumwe natwe, tumwizigire igihe ciwe. Amen. Inde yibuka ijambo twakoresheje turiko turasenga ngo igihe Mana watoranya abantu 70 mu gihe ca Mose, hariho abari bari kure ku ruhande nabo barashikiriwe, ushikire n'abandi bose Mwami. Nindavyibuka tubivuze igihe twasenga, barashikiriwe rero. Mana ihabwe icubahiro cane. Amen. Yesu umwizigirwa, Imana iri kumwe natwe, Imana imenya abafise inzara n'inyota vyiwe. Imana ishimye cane, kandi abamurondera bose bazomubona niyo baba bari munsi y'uburiri. Imana ikomerwa amashi menshi. Aleluya. Umunezero ko twumva intahe gutya, tukaba tutumvise itangazo ngo genda murabe naka yaremvye bamushizemwo bombone, genda murabe naka agira hwere. Imana ikabidukorera tukisanga ntitwagiye kugwaza canke gutaye umwanya tumugwaza. Nkomerera Imana amashi. Amen. Yesu rero ahabwa icubahiro. Twaratanze uyu mwanya wo gushinga intahe kuwa kabiri kuko twari duhejeje gusengera ingwara, nuko bamwe baba batari bahari, ariko kuwa kabiri uwo mwanya nyene yumva ijwi rimubwira ngo ngira ngo basengeye abagwayi. Twari twakiriye mu bintu 11 turiko turakira tunyuranya na Yesu. Twakiriye ko Yesu yaduhaye amagara meza no kugubwa neza no gukira ububabare, amaze kwishira ku mibabaro yose n'ingwara n'ubumuga. Ahabwa icubahiro cose. Twakira ivy'uyu munsi navyo, twakira umwigisha w'ijambo ry'Imana ry'uyu munsi, turakira ica gatanu. Imana ishimwe cane.